pertama kita selesaikan beberapa perkara dulu di Power BI desktop. Cikgu Chin boleh sambung kah? Ataupun ada yang lain mau terus demo? Boleh? Boleh. Cikgu Chin present lah. Jadi hari itu kita sudah buat beberapa measure untuk pengiraan yang senang. Sekarang ni kita mau buat satu yang bukan kata susah, tetapi dia melibatkan, kalau Power BI dia panggil dia row context. Okey, mungkin boleh buka Power BI dan mungkin boleh buka salah satu CSV itu supaya kita nampak bila situasi kita kena guna formula yang begini. Ya, ini kamu edit sudah kan mungkin? Ya. Okey. Data guru. Ini okey. Boleh apply changes, okey. Macam mana cek dia punya data datang dari mana? Too many folders hari itu. Mungkin tengok dia di transform data. Ya ini. Transform data, tengok dia punya data source settings. Power BI, okey. Okey. Okey, contohnya lah untuk pengiraan peratus pelajar. Okey, yang hari itu kita sudah buat satu formula di mana, ataupun boleh tengok balik Power BI itu, tengok beberapa measure yang tadi yang pernah kita buat. Okey, di dalam data guru, di view-nya di situ, di ruangan view. Klik di bawah itu. Okey, yang kita nampak ada calculator itu. Kan itu adalah measure yang kita sudah buat. So yang kita buat hari itu adalah bilangan guru. Klik balik di situ supaya semua nampak formulanya. So ini formula yang agak mudah. Dia hanya mengira. Hanya kita beritahu dia untuk mengira secara. Nanti kamu terklik sesuatu kah? Undo kah? Kamu klik di tempat kosong dulu. Okey. Kita mau tengok formula saja. Ya, ini kita mau kira nama bilangan guru. Ya, yang bilangan PDPR. Bilangan PDPR ini kita mau kira bilangan pengisian di mana setiap row kita ada bagi satu indeks. Peratus pelajar. Peratus pelajar, kita tunjukkan formula saja. Okey. So yang ini ialah hari itu kita tambahkan semua murid online, tambahkan semua offline, lepas tu baru kira peratus kan. Okey. So katakan kita mau sekarang buat satu pengiraan yang melibatkan kalau termnya dia cakap row context ataupun paling senang kita tengok balik Excel tadi. Tengok balik data asal. Okey, besarkan sikit kita tengok peratus. Yang pelajar-pelajar itu. Supaya kita fikirkan kalau Excel macam mana kita mau kira peratus. Sudah tentu boleh macam tadi, iaitu kita jumlahkan bilangan L, kolom N, kolom N dan kolom O, kemudian kita buat macam guna peratus lah kan. Okey. Tetapi katakan kita rasa yang itu tak begitu tepat. Sebaliknya kita mau row by row. Maksudnya setiap row kita mau kira peratusnya. Barulah kita puratakan peratus. So kalau Excel kita akan buat apa? Excel, kalau kita fikir dulu, kalau di Excel kita akan buat apa? Kita akan tambah satu kolom kan? Untuk kira peratus setiap row. Boleh tunjukkan sedikit saja supaya kita tahu kalau Excel kita buat begini, di Power BI kita buat macam mana. Okay, so contohnya ini kita akan sama dengan sama dengan mau buat apa, cikgu? Di Excel, supaya kita dapat bayangkan apa kita akan buat di Power BI.
So kalau kita mau kira row by row, di Excel kita akan buat sama dengan lepas tu kita klik di L2 kan. Lepas tu tambah M2 tambah N2. Okay. Kita mau apa ni? Sorry, peratus kan? L2 tambah sampai ini. Lepas itu bahagi. Boleh juga jangan guna sum dulu sebab nanti Okay. Power BI susah sikit. Kita guna saja L2 tambah M2. Okey, M2 lepas tu per jumlah semua. Okey, enter. Kejap. Itu kurungan kah? Ya, Chinese tadi. Okey, lepas tu. So ini kita akan buat di setiap row. Lepas tu kita akan tarik yang formula ini. Lepas tu baru di sini kita kira purata lah kan. So kalau Excel kita buat begini di Power BI, okey. Kita akan buat lebih kurang sama. Kita buat cara panjang dulu. So pergi ke Power BI. Pergi ke paling kiri ada pergi ke table-nya. Okey, yang kedua. Okey, yang ini. Okey, so kita mau tambahkan kolom seperti mana kita kira tadi. So kalau tengok, okey ini table-nya datanya, kita mau tambah satu kolom yang mengira. Okey, di mana-mana saja. Okay, so kamu tengok di atas ada new column. Okay, so klik new column. Jadi new column di sini dia akan minta satu formula. So boleh namakan dia apa-apa saja. Katakan ini peratus by row lah ataupun something ada. Hilang sudah. Wow. Sekali lagi. New column. Okay. Okay, so type lah di atas. Okay. Katakan tukar nama dia sikit dulu lah. Katakan ini peratus setiap PDP. Kasih nama dia, bukan formula. Ya. Yang depan itu kolom itu delete. Katakan ini peratus setiap PDP. Setiap PDP. Setiap PDP. Okay, so sama juga formulanya, hanya sekarang kita kena guna nama kolom lah. Kan, dia tiada ABCD kan, so kena tengok balik yang kolom tadi, kita namanya apa. Murid online, murid offline, murid offset. Okay, so type saja biasanya akan keluar. Contohnya kamu type online, ON. Oh, ya. Dia akan coba detect. Okay, ini. Okay. Lepas itu, type saja offline, okay. Oh. Okay. Maaf itu bising rumah. Tak apa, paham juga. Enter. Tidak ada masalah. Okay, tekan enter. Tekan enter, apakah tidak? Macam error. Kurungan ke kekurang kurungan, tengok. Data murid. Yang data terlebih kurungan yang di depan itu, offside itu. Okay. So yang ini dia akan, ini senang faham sikit lah sebab ini macam Excel kan. Okay, so seperti biasa di sini pun kita boleh tukar dia format terus kepada peratus. Okay, so itu semua peratus. Okay, so tetapi bila di report kita akan letak macam mana? Okay, mungkin kita boleh balik kepada report dulu. Jual. Oh ini. Ya. Ulang kaji lah. Kamu buat satu tambah page yang baru dulu. Tambah page yang baru di bawah. Okay, sebagai ulang kaji lah sebab yang ini pun kalau terbiasa Excel kadang-kadang kita tak susah untuk fahamkan bagaimana guna formula. Di macam mana kita guna formula yang calculator di sini lah. Contohnya bila kita buat
Macam nah itu kan bilangan guru kan. Buat satu table saja. Oke, mungkin kita guna bilangan PDPA kan. Ataupun kita bagus kita cuba matrix lah daripada table tukar ke matrix sebelah. Ini yang biasa, ada row, ada column, ada value. Kan? So bilangan PDPA adalah formula untuk mengira sesuatu value. Manakala row dan column kita boleh pilih apa-apa saja yang sesuai lah. Contohnya di sini kita masukkan kelas dengan mata pelajaran. Kan? Cuba masukkan kelas dengan mata pelajaran. Kelas dengan mata pelajaran. Okay, so ini cara kita guna measure di dalam Power BI lah. Dia akan mengira setiap kotak berdasarkan dia panggil dia punya konteksnya lah. Maksudnya di kotak pertama adalah untuk amalan bahasa Melayu dengan satu Alfarabi lah. Lepas tu dia akan kira. Okey. Tetapi sekarang kamu tengok yang bermaksud kalau bilangan PDPA ini kita boleh delete-nya, kita masukkan formula sebelum ini peratus pelajar. Yang di values kita hilangkan bilangan Values. PDPA. Sekarang hilangkan bilangan. Ya, kemudian guna yang peratus yang sudah hari itu buat. Ya. Kamu tadi tu peratus. Oh, okey. Peratus pelajar. Yang hari itu, tapi yang hari itu ya kita guna ialah dengan menggunakan tambahkan semua kolom baru kita bahagi kan. Okey, mungkin boleh buang itu bilangan PDPA. Oh, okey. Bilangan PDPR. Okey. So yang ini dia work terus sebab yang peratus pelajar itu sudah dalam bentuk formula kan. Kata apa? Okey. So sekarang pula boleh bezakan yang itu ialah satu formula, manakala yang kita baru buat itu dia adalah satu kolom. So hilangkan yang peratus pelajar yang sudah dibuat. Lepas tu masukkan yang baru yang kita buat ini. Ini pun hilangkan dulu. Ini masukkan. So yang ini, klik balik ini. Hilangkan dia punya value yang awal, yang asal, peratus pelajar. Peratus pelajar. Ini kasih hilang ini. Okay, masukkan yang baru. Masukkan yang Iaitu baru. peratus pelajar setiap. Oh ini. Ini. Okey, cuba masukkan. Ya. Okey. Masalah di sini kita tidak, nampak tak 200? Sebab yang sekarang yang kita buat itu, dia bukan satu formula, dia ialah satu kolom kan. So dia nampak kolom, kadang-kadang dia pandai-pandai saja, dia mau tambah ke average. Kalau kita mau tukar, pergi ke value, ada satu butang di bawah kan. Pergi ke value tadi, peratus setiap PDPA. Okay, klik yang di arrow sebelahnya. Ini? Ada satu arrow yang bawah, ya. Okay, itulah di sini kita boleh set mau dia sum ke average ke minimum ke maksimum. Dalam case ini sebenarnya kita mau dia sebagai average lah kan. Sebab kita sudah kira peratus setiap row. Okey. Tetapi nampak begini, kadang-kadang kita akan lupa, kita masukkan value, kita lupa mau set dia average kan. Ya. Okey. So lebih bagus kita set dia sebagai satu formula. Okey, so buang dulu ini. Buang dulu yang value sini. Kita buat satu formula. Buang dulu ini. Ya, buang dulu ini. Kita buat satu formula supaya kita boleh guna formula itu di mana-mana. Okey, so maksudnya sekarang kita buat new measure. Okey. So katakan ini adalah, sebab kita sedang purata kan, mungkin namakan dia sebagai purata peratus pelajar lah. Purata. Dan ini kita akan dapat dengan purata. So, average. Average. Okey, average apa? Average kolom yang kita buat tadi lah. Iaitu peratus setiap pelajar, peratus setiap PDP. Kamu type saja dia akan keluar itu. Type saja. Kena type. Peratus. Ini okey. So, tutupnya. Okey, enter.
Okey, so masukkan sebagai value. Okey, hanya sebab di sini pun di purata peratus pelajar sendiri yang kena set dia sebagai peratus. Di formula ini. Set dia punya formatting. Okey. So, kelebihan di sini ialah formula ini boleh digunakan di mana-mana. So, katakan kita tak mahu mengikut mata pelajaran. So, buang saja mata pelajaran. Masukkan contohnya apa lagi yang boleh masukkan? Kalau pendekatan boleh ke? Ini juga cuba pendekatan. Sebagai kolom. Sekarang dia di row kan? Boleh tarik ke kolom. Tengok dia. Nah, okey juga kan? Jadi maksudnya kita kena fikir dulu buat dia punya formula betul-betul. Lepas tu apa-apa sajalah kita mau kaitkan, kita hanya click and drag. Okey, setakat ni cik-cik. Ini saya hanya mau tunjukkan satu contoh formula yang kamu kena suruh Power BI kira setiap baris, lepas tu baru dia kira dia punya peratus. Ada soalan ataupun ada komen? Kalau tidak, kita teruskan lagi. Okey, yang kelemahan ini adalah di table asal tadi kan kita sudah tambah satu kolom kan. Bukan ini yang yang ini. Okey. So ini kita sebenarnya sudah tambah satu table hanya untuk pengiraan kita. Kan? So akhirnya sebenarnya yang ini akan menyebabkan data model dia lebih besar lah. Sedangkan sebenarnya yang ini pun sebenarnya tidak perlu. Kita perlu dia punya formula saja. So satu cara lagi ialah kita tak perlu buat yang kolom ini, tapi kita terus buat di formula. Okay, so kita cuba buat satu lagi new measure yang tidak melibatkan, yang tadi itu kolom yang ada formula itu dipanggil calculated column. Okay, yang ini adalah measure. Okay, boleh juga kita terus di measure sini dan kita suruh dia terus kira. Okay. So, yang ini melibatkan sinteks, tapi boleh cuba saja. Katakan ini adalah rename-nya purata peratus. Mungkin kurungan lah. Buka kurungan, terus formula. Maksudnya kita semua buat apa-apa sajalah, note saja. Tak, namanya saja. Nama, sebelum equal. Purata peratus. Ataupun kamu buka saja kurungan. Buka kurungan. Sebagai yang ini terus formula. Terus formula. Ataupun tanpa kolom ke, apa-apa saja. Boleh saja, terus formula. Maksudnya kita akan buat formula di sini. Formula. Oh. Ya. Sebagai contoh saja. Okay. Okay. So, kita boleh bayangkan apa yang berlaku tadi. Iaitu kita buat dia satu row kan. Di table mana kita suruh dia buat? Di table data guru kan. Okay. Lepas itu kita buat apa? Kita puratakan, iaitu average lah kan. Okay, kita faham prosesnya. So dia punya sinteks begini. So kamu type average X. Average tapi ada X itu. Average X. Okay. So kamu tengok dia punya sinteks. Dia calculate the average of a set of expression evaluated over table. Maksudnya dia akan pergi ke table itu, dia akan kira setiap line, lepas tu dia akan puratakan. Nah itu maksudnya. Dan itu yang sebenarnya kita mau kan. Okay. So the first thing dia mau ialah table. Data kami sekarang di table apa? Apa nama table ini sudah kah? Data guru kah? Macam. Cuba dulu. Kamu type saja data guru. Data dia akan keluar tu. Ini tablenya kan? Okay. Klik saja ini. Okay. Koma. Apa yang kita mau dia kira tadi? Kita mau dia kira setiap row. Ada formula tadi kan yang sudah dibuatkan?
Okey, mungkin kita copy dari situ sajalah. Okey, sekarang cikgu tekan enter dulu. Biarkan dia walaupun dia akan error. Tekan saja enter. Dia akan error. Pergi ke kolom tadi yang kita tambah. Oh, Pergi balik ke table. Ya. Pergi balik ke kolom yang kita tambah. Ya, ini formulanya kan? Okey, so kamu copy saja formula ini. Tak termasuk namanya. Oh, termasuk Kan? tak Mula dari termasuk. data good. Okey. Okey, tak termasuk. Okey, copy ini. Letak balik ke dalam ini. Yes. Okey, selepas koma kamu letak ini saja. Lepas tu perlukah tutup lagi kurungan? Macam satu lagi tutup kurungan. Lepas tu I think enter. Cukup. Okey, jadi kalau begini dia clean sikit lah. Maksudnya dia hanya guna formula ini saja. Tak perlu kita tambah kolom lah. Kita cuba formula ini berjaya ke tidak. Kita gantikan yang ini. Yang sedia ada. Gantikan dengan yang purata yang baru tadi. Ini kah? Okey, sama jugalah. 400. Okey. Okey, sementara itu ada tak sesiapa yang ada boleh akses SharePoint sekolahnya? SharePoint sekolah ke SharePoint PPT pun boleh. Kalau ada dalam talian. Saya tiada time, saya mau belajar nih. Apa tu? Ya, sih. Ya, saya mau belajar, saya mau tengok. Saya tiada akses. Ada satu pegawai kami yang biasa kalau PPDKK siapa yang ikutan? Puan Nani, Puan Jun. Saya pun lupa sudah. Lama sudah kita apa sebenarnya. KK saya pun. Apa sih sudah. Okey, kita tengok balik. Yang saya tahu yang in charge dengan ni adalah Puan Nani yang in charge dengan ni. Macam Cikgu Norisa dengan Cikgu Norazian sudah cuba ke template hari itu? Hai, ada tak sudah saya bawa Cikgu biar yang ada Norisa. data? Hai, saya Cikgu Norisa. Saya cuba juga dekat laptop tapi belum sepenuhnya sebab ada sedikit problem. Sekarang saya ikut cari ilmu dulu. So saya tak dapat show dekat laptop because saya buka dengan handphone sekarang ni. Oh, okey. Macam kalau begitu. Saya pun tiada data tu. Ada template. Sebab template itu di dalam grup. Sebab saya pun tiada raw data yang saya boleh tunjukkan. Cikgu, saya sudah balik. Okey, wah cepat express. Okey. Jadi ini satu contoh lah kan. Cikgu faham kan? Maksudnya semua pengiraan itu kita masukkan ke dalam measure itu. Mungkin boleh tunjukkan balik sedikit saja tadi. Yang formula akhirnya kita dapat itu. Purata peratus. Okey. So ini adalah bila kita perlu kita itulah kadang-kala kalau kita sudah biasa kita bayangkan dulu di Excel kita buat macam mana. Kalau di Excel kita akan buat satu-satu row, so mungkin lah bukan sentiasa, mungkin terpaksa kita buat yang dia punya DAX adalah beginilah. Okey. So itu saya rasa cukup untuk calculator column measure visual context. Okey, sedikit lagi kita tengok balik ke visual. Antara desainnya mungkin balik ke page PDPR. Bila ada banyak graf dan kita mau kawal interaksi antara graf. So contohnya sekarang kalau cikgu klik tingkatan 4, apa berlaku kepada carta pie? Okey. Ini kita panggil dia sebagai highlight. Maksudnya dia tunjukkan yang berwarna hitam kecil itu adalah data tingkatan 4 lah. Berbanding dengan yang besar itu adalah data keseluruhan. Tapi kadang-kala terutamanya carta pie kita bukan mau tengok begini kan. Kita mau tengok carta pie untuk tingkatan 4, untuk tingkatan 1 dan sebagainya. Okey. So itu kita boleh kawal dengan pergi ke view. View. Bukan view lah. Sekejap. Saya pun lupa sudah di mana. Bukan sini. Format kah? Kalau klik format. Format. Sorry. Terlupa. Okey. Di atas itu ada satu panggil edit interaction. Okey. Kamu klik ini.
Okey. Sekarang kami sedang okey sudah. Sekarang kami sedang klik yang table tingkatan ini kan. Kemudian kamu tengok di dua visual sebelahnya, kamu tengok di charter pie, kamu nampak tak ada 3 simbol di situ? Di charter pie itu di bawah sikit. Oh, Nah, ada ketiga benda di sini kan? Okey. Sekarang yang terpilih adalah yang tengah-tengah, iaitu highlight. Ini maksudnya highlight lah. Bila kita klik tingkatan 4, dia akan highlightkan data tingkatan 4 pada graf tersebut. Okay. Kalau kita mau cuba filter. Okey, klik filter. Oh, Okey, cuba klik balik yang tingkatan tadi. So dia akan ubah mengikut tingkatan. Maksud di filter maksudnya dia hanya akan tunjukkan data untuk itu. Okey, so bergantung kepada situasi lah. Okey, kadang-kala kita mau highlight, kadang-kala kita mau dia filter, dan kadang-kala kita tidak mau dia berinteraksi. So kalau kita tidak mau berinteraksi, balik kepada charter pie tadi, pergi ke sebelahnya yang kamu kena klik balik yang table asal dulu. Klik table asal, interact dengan table lain. Nampak kan bila klik table asal, visual lain akan keluar ini. So balik kepada charter pie tadi. Jangan klik table charter pie. Kamu kena balik ke table tadi. Balik ke table. Pergi ke charter pie yang tiga ikon di situ. oh. Okey. So Ini? tadi ini highlight. Kalau kita tidak mau dia berinteraksi, kita pilih yang sebelahnya, iaitu yang kanan lagi. Okey. None. Okey. So bila dia none, bila kita klik di tingkatan 2, 3, 4, dia tak akan bergerak lah. Okay, so bergantung kepada situasi. So contohnya katakan yang kita tidak mau berinteraksi, mungkin yang ditunjukkan itu kamu kena label lah, itu adalah untuk satu sekolah. Kan? Katakanlah contohnya lah. Okay. Bila kita klik charter pie pula, kamu klik di charter pie pula, tak di chartnya sendiri. Chart. Klik dia sendiri. Bukan di sini. Dia klik sini pula, yang table lain pula akan keluar dia punya tata tanda lah. So kita boleh pula contohnya, tapi tak banyak kan. Kalau table di bawah dia hanya ada highlight dengan filter dengan no interaction lah. Tapi yang table sebelah kadang-kadang tak nampak dia punya apa. Cuba kecilkan yang charter pie kamu. Kecilkan charter pie. Ataupun kecilkan yang table tadi. Tak nampak dia. Kadang-kadang dia akan dikeluar. Kalau yang table ini kamu kecilkan sedikit. Klik dia. Kecilkan sedikit. Tak juga. Klik balik charter pie. Klik balik charter pie. Baru dia keluar di sini juga. Nah, kalau kita mau dia filter ataupun table biasanya dia tak boleh highlight, dia hanya filter ataupun no interaction lah. Kalau dia filter, kalau kita klik di charter pie sekarang, cuba klik di mana-mana bahagian charter pie. Nah, kan dia bergerak kan? Kalau tak mau bergerak, kita tekan dia itulah. Okay, so itu satu cara kita kawal dia punya visual interaction lah, bergantung kepada apa keperluan kita. Okay, so 1, 2, 3 done. So keempat, satu lagi ialah sync slices antara page. Okay, so contohnya sekarang kita ada dua muka surat. Ini muka surat PDPR. Di depannya ada apa? Ada Guru. apa? Okay, klik di guru, kita tengok ada apa. So contohnya, katakan, di sini kita buat satu slicer. Di mana-mana ruang kosong, kita buat satu slicer. Oh, okay. Slicer adalah untuk memilih dia mau tengok apalah. So contohnya katakan kita slice by apa yang sesuai di sini ya. Boleh jugalah letak MP. Mata pelajaran. Okey, so katakan di sini mungkin jadikan dia multi select dulu, pergi ke format. Oh. Okey, bagi dia selection control. Selection control. Lepas tu multi select.
with control itu tekan. Okey. So katakanlah kita mau bawa untuk sekolah, lepas tu mungkin untuk mungkin ketua bidang ke. So di sini mungkin dia akan tengok apa? Mungkin dia mau tengok beberapa subjek. Kamu cuba klik beberapa subjek. Okey, katakan beginilah kan. Dia tengok 4 subjek ini. Okey, so Oh, di sini okey, dia okey. nampak gurunya. Lepas tu dia pergi ke page PDPR. Page PDPR. Ya, PDPR. Katakan dia masih mau tengok 4 subjek itu kan. Katakanlah kan, dia masih berminat 4 subjek itu sahaja. So kita balik kepada guru, kita copy yang slicer itu letak di sini. Okey, kalau klik Ctrl C, Ctrl V, okey. Sekejap, dia akan tanya tu. Oh. Sekejap, okey. Dia akan tanya kamu mau sync ke tidak. Okey. Kamu cuba sync, cuba sync di sini maksudnya, kalau dia di page pertama, balik kepada page pertama, page guru, kalau dia, okey, pilih mata pelajaran lain. Ataupun tambahkan lebih pelajaran ke. Okey. So kalau sebab kita sudah sync kan, bila kita pergi ke page kedua, kamu klik ke page kedua, dia masih lagi terpilih. Itu susah nama. Tapi bergantunglah, kadang-kala kita mau ini, kadang-kala kita tidak mau desing. Bergantung kepada bagaimana kita design kami punya report lah. Dan kalau kita mau kawal dia sedikit, saya pun selalu lupa. Di view ke format? Saya tengok di atas mungkin di view. Pergi atas view, sync slices. Ada di paling hujung itu, sync slices. Kalau kita mau kawal, yang mana di sync, mana tak tersync, select the slicer. Kena select dulu slicer kami tadi. Mata pelajaran. Okey, so kita nampak sekarang slicer ini dia ada di page guru, dia ada di page PDPR dan dia tersync lah. Dan kadang-kala yang kita ada apa? Satu sync sebelahnya itu mata. Mata itu saya rasa visible ke tidak. Cuba kamu di PDPR itu, kamu buatkan dia tak visible. Satu saja visible. Katakan di guru visible. Masihkah dia berfungsi? Kita tengok, pergi ke guru. Biarkan begini. Pergi ke guru. Kita cuba ubah nilainya. Cuba pergi ke PDPR. Maksudnya di sini dia tersync lah, tapi kita tak nampak lah kan. Hilang. Ubah sudah kah? Ataupun kita tengok sekarang nilainya 4. Kita cuba tukarnya. 4. Saya tak dapat check. Mungkin subjek kamu tak ngam. 4, 3, 4, 2, 5, 2. Pergi ke guru. Pergi balik guru. Kamu clear dia punya filter. Clear. Okey, pemadam itu ialah clear. Okey. Nampak tak pemadam itu? Clear maksudnya pilih semua lah. Balik kepada PDPR tadi. Tak, balik kepada PDPR dulu. Maksudnya dia tersync tapi tak nampak lah. Certain situation kita boleh buat beginilah kalau tak cukup ruang. Certain situation kita letak sajalah supaya kita boleh pilih. Okey kan? Okey. So itu untuk part pertama. Jadi kita pergi part kedua ialah pergi ke SharePoint sudah. Itu ada akses kepada SharePoint sekolah? Ada. Ada kan? Okey. Sekejap saya tunjukkan dulu satu masalahnya ialah apa. Okey. So sekarang ini boleh save kan? Sekarang ini boleh save. Cikgu boleh publish kan? Publish ke Power BI. Hanya masalahnya nanti apa? Bila kita mau refresh data itu. Publish Tak apalah, biarkan saja. Maksudnya kita bayangkan macam tadi pun cikgu pun lupa sudah yang ini sedang datanya guna data mana kan? Okey. Tapi boleh kita cuba publish sekarang sama tunjukkan satu masalah. Kita pergi publish to Power BI. Betul, my workspace saja sebab free license memang boleh workspace saja. Replace. Itu sudah publish saya rasa kamu. Replace saja. Okey. So bila ada data baru, cikgu terpaksa buat apa? Terpaksa download data baru di laptop ini kan?
Lepas tu kena refresh, lepas tu kena republish lah kan. Okay, tak apa. Cuba kita buka dulu open in Power BI. Open SPDP and Power BI. Okay. Okay. So di sini pun kita boleh cuba, katakan kita mau cuba refresh dari sini lah. So pergi ke My Workspace. My workspace. Lainnya, okay, SPDPR. Kamu cuba refresh je di datasetnya. Yang biru itu sebenarnya dia punya report, yang jingga itu sebenarnya datanya. So pergi ke datasetnya di bawah tadi. Okay, ada refresh now kan? Cuba kamu klik refresh now. Dia akan error di situ. Kan yang merah di situ. Oh, yeah. Nampak tak di refresh tu dia akan keluar error. Okay. Dia pasal error dataset selalu guna-guna. Sebab sekarang data kamu bukan di cloud kan, data kamu di laptop kamu. Yeah. Sekarang report ini sudah di cloud. So bila kamu klik refresh, macam mana dia boleh refresh? Kecuali dia boleh akses kamu punya komputer kan. Boleh juga set lah, tapi saya pun tak pandai itu. So satu caranya ialah, sebab ini di cloud, so data kami pun kena letak di cloud lah. Okay, dan paling senang kita letak di SharePoint sekolah. Okay. So kalau begini mungkin cikgu lagi senang sebab cikgu guna ID yang sama untuk SharePoint dan juga untuk Power BI kan. Okay. Yeah. So yang ini adalah pergi ke yang ini. Okay. So katakan kita mau letak data di sini, di cloud lah kan. Okay. So saya cadangkan buat satu supaya selaras lah. Sebab sekarang yang folder data itu adalah folder data yang centralized kan, hari itu kita buat. So kita buat sekarang satu folder yang data untuk sekolah cikgu sahaja. Ngam. So kita pergi ke new library, document library. So dia akan seperti satu folder Google Drive lah. Okay, bagi namanya data sekolah. Okay, create. Okay, so dia akan keluar di tepi. Okay, so sekarang mungkin bukan data PDPA saja kita mahu. Mungkin buat satu subfolder dulu di sini. Di new juga. Okay, new folder SPDPA. SPDPA. Okay, create. Masukkan data tadi ke dalam sini. Mungkin masukkan satu dulu. Dapat 5 pun boleh. Cepat lain cikgu. Okay. Satu lagi yang kita boleh buat ialah, sebab ini adalah cloud kan. Kalau cikgu mau sync ke desktop supaya senang kita copy paste pun boleh. Nampak tak ada upload, share, copy link dengan sync. Sebab saya di komputer cikgu ada OneDrive kan. Sync. Okay. Sebelahnya. Okay. Kalau kamu sync kan, okay. Basically your file is in okay, open in Microsoft OneDrive. Okay, nampak tak di bawah di komputer kamu ada 2 cloud di situ. Kena sign in dengan yang ini. Sign in. Okay. Yang putih itu kamu punya personal, tiada masalah. Yang biru itu yang account MOE ini. Okay, itu sudah berurutan SPDPR. Okay, next. Kalau mau sync dengan laptop lah. Kalau hanya mau cloud saja, terpaksalah kita sentiasa upload di sini dan sebagainya lah kan. Okay, so dia sedang. Okay, next. Later. Okay, open my OneDrive. Okay. Yes. Okay. So sekarang dia di desktop kamu dan juga di cloud lah. So kelebihannya ialah kalau kita mau tambahkan file kan, katakan buka yang ini. Sekejap, SPDPA kah? Saya tengok tadi. Balik ke atas tadi.
SPDPR. Oh, okey. Sebab sekarang dia satu folder SPDPR lah, ataupun kamu mau sync keseluruhan library data PPD pun boleh. Saya rasa itu macam lebih bagus. Bagus kita pergi ke setting. Pergi ke OneDrive yang biru tadi tu. Yang biru, okey. Klik help and setting. Setting. Bergantung kepada, contohnya kan kita boleh nampak data sekolah ini, mungkin nanti banyak subfolder lagi kan. Kalau cikgu sebagai admin, saya rasa bagus cikgu sync satu folder data sekolah lah. Okey, tetapi mungkin nanti katakan SU kan, dia boleh sync data markah pelajar sajalah, kalau dia maulah. Okey, di setting. Kita, okey. Not syncing. Tadi tu, nah, dia count dah. Okey, dulu SPDPR tak sync. 6 tadi tu. Okey, mungkin yang SPDPR kita stop sync dulu di bawah tadi. Stop sync. Di SharePoint tadi, SharePoint. di belakang tu. Okey. Sebab kita sudah masuk ke SPDPR. Kan? Balik kepada data sekolah saja. Go up. Saya rasa kita sync di sini lebih bagus kalau cikgu sebagai admin supaya semua data di situ. Sebab tadi sudah, mungkin kita delete dulu tadi. Kamu tengok di, okey. Sebab dia sudah stop sync tapi dia belum delete. Tapi yang ini kena berhati-hatilah kan bila kita sync. Kadang kalau kita delete di sini, cloud pun dia akan delete lah. Itu saja. Tapi di Cyberbin biasanya boleh juga. Okay, mungkin tutup dulu. Sekali lagi. Okey. Okey, itu semua data di sini lah. Okey, terutama kalau kita edit. So, contohnya, maksudnya kalau cikgu mau tambah data yang 5 hari lagi. So, kamu tambah lagi lah 5 file di sini ke. Ya. Ya. Okey. So, kita kena balik ke Power BI. Kita mau tukar daripada local kepada cloud. Okey. Okey, desktop. Okey, ketik dulu. Save. Save as baru lagi. SPDPR. SharePoint. Okey, sebab boleh juga kita mula daripada blank kan, tapi banyak sudah kerja kita buat kan, tak malah kita repeat. Okey, sebaliknya, tapi saya rasa lah, saya pun tak pasti. Sebab kita tengok kami punya data source sekarang, dia adalah merujuk kepada folder kan. Tapi yang kita mau buat ialah kepada cloud. Saya rasa tak boleh tukar terus. Kita cuba import dulu dari cloud. Kita tengok bagaimana dia punya code. Kan? So balik kepada home. Balik kepada desktop tadi. Bukan ini. Ini powerbi.com kan? Okey. Pergi balik home. Kemudian get data. Get data. Kiri. Okay. Sekarang dia adalah di SharePoint. So, tidak ada di sini. Pergi more lagi. Okay, cari SharePoint folder. Okay, ini. Okay, klik. Connect. Okay, dia akan minta SharePoint folder punya URL. So, balik kepada browser. Okay, SharePoint kamu. Guru SMK Tansau. Okay, ambil. Ataupun kamu klik balik kepada ikon dulu. Klik ikon Guru SMK Tansau. Dapatlah dia punya link yang. Bukan begini. Ataupun klik namanya kah? Home. Okay. Itu atas itu. Guru link di atas. Tak. Di browser. Okay. Inilah nama kepada SharePoint ini. Okay. So, masukkan ke sini. Okay.
Paste enter value. Kamu klik. Ngam sudah tuh. Kamu kena kadang-kadang dia kena 2-3 kali. Okey. Okey, so dia akan connect kepada SharePoint ini. Sekejap. Sebab dia tak boleh anonymous. Sebab SharePoint kamu kan ada kena login dulu kan. So senanglah sekarang kalau guna balik Microsoft account. Sekejap. Yang MOE ni pilih balik SharePoint tadi. Okey, klik balik SharePoint sekolah cikgu. Okey, di bawah tu. Okey. Ada. Okey. So kita mau login dengan ID cikgu juga. So anonymous maksudnya dia tak ada ID. So tidak boleh. So pergi ke sebelah kirinya, nampak tak anonymous Windows dengan Microsoft account. Okey, so pergi ke Microsoft account. Maksudnya kita akan guna Delima juga. Okey, so kita sign in. Sign in dengan ID Delima. Dia akan balik kepada sini juga. Ya, betul. Okey, baru connect. Okey, jadi sekarang Power BI ini boleh akses data-data di sini. Okey. So sekarang kita pergi ke transform data. Okey, so nampak yang ini hanya di sini dia SharePoint dia akan nampak semua file dalam SharePoint cikgu, kan? Termasuk kita nampak ada benda lain kan? Bidang kurikulum, e-tansau dan sebagainya. Tapi yang kita tahu yang file kita mahu adalah dalam folder SPDPR kan? So satu caranya kita pergi ke hujung. At least kita filter by folder path lah. Folder path ini kita klik. Kadang-kadang tak nampak memang sebab terlalu panjang sudah. Kamu unklik dulu. Yang pertama. Okey. Maksud pertama sahaja. Select all. Ini saja. Okey. Lepas itu. Ini macam hari itu sudah kan? Macam yang kita buat hari itu dari folder. So terpaksalah kita combine dia lagi. Dengan yang arrow yang di sebelah content. Sebelah content. Ya, ini. Okey, sama dengan hari itu kan? Okey. Custom function rename function change type remove column expanded table. Apa lagi langkah yang kita buat hari itu di data guru? Ingat tak di data guru? Tak yang table yang asal. Query yang asal tadi. Query yang asal. Di atas query 1, folder data dengan data guru. Klik di data guru. Di kiri. Ada queries tadi. Oh, Hari itu apa lagi kita proses hari itu di data guru? ini? Ya. Hari itu kita ada remove ada column, rename column. Remove custom function. Expanded table. Kamu klik di langkah expanded table column 1. Okey. Kemudian banding dengan query 1 yang sekarang kita ada. Expanded table column 1. Rasanya sama kah ini dengan yang tadi?
Rasa lebih kurang sama lah kan. Ini ambil dari yang di query 1 kita ambil daripada SharePoint. Okey. So boleh kita ulang langkahnya, maksudnya mana kita paste code dia. Itu index lain. Ada Sebab banyak tambahan. langkah bahkan. So saya mau tunjukkan satu cara lah, walaupun ini macam tak kira juga lah advance. Maksudnya sebab kalau kita mau mula balik, then kita kena buat semua langkah semula. Lepas tu yang kita dapat itu tablenya berlainan. So di visualization tadi kami sudah merujuk kepada data guru yang asal kan. Semua benda kena tukar dari awal. So susah lah. So satu yang kita boleh buat ialah satu ialah kita tengok dia punya kod lah sebenarnya. Yang di langkah di kanan itu sebenarnya kita boleh edit setiap satu. Tapi kod sebenarnya kita boleh tengok di atas, nampak dah Advanced Editor. Advanced Editor di sebelah Refresh Preview. Atas sikit, atas. Okey, ini. Ini sebenarnya semua kod langkah-langkah yang diproses. Ini query 1. Okay. Banding dengan, bolehkah kita copy paste? Boleh. Tapi jangan dulu sebab belum siapkan ini. Cancel dulu. Cancel dulu. Saya rasa untuk query 1, change type itu kamu delete dulu. Change type kamu delete dia punya langkah. Paling ujung ini. Okay. Kamu expand dia. So kita sampai langkah ini. Kalau saya tak silap lah, langkah ini adalah sama dengan langkah kita dulu di data guru. Kamu klik yang hari itu kita sudah buat di data guru. Ini? Guru, atas okay. Data guru. Saya rasa sampai ke expanded table column 1, rasanya kita ada benda yang sama. Ini dengan ini. Klik di expanded table column 1. Saya rasa sampai sini langkahnya sama kan? Kemudian kita mau copy yang mana? Ini invoke ni tiada. Tengok yang tadi. Oh, ada. Hanya dia punya function dia lain sikit. Okay. Tapi tak apa. So, sama ada kita mau copy, saya rasa boleh tak copy langkahnya. Atau kita tengok kod dia dulu. Tengok di data guru, tengok Advanced Editor. Advanced Editor. Okay, nampak ini kodnya. Kalaulah, katakan ya ini kita agak pastilah. Ini kita boleh sampai expanded table column 1. So, kamu copy daripada change type selepas expanded. Okay, sampailah hujung. Kita Ctrl C. Cancel, pergi query 1. Kita tengok boleh ke tidak Advanced Editor. So, kamu delete dulu. Kamu delete dulu dari in. In ini kamu delete dulu sampai hujung. Kamu Ctrl V. Dapat ke tidak lah. Kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat. Token, expected. Oh, okay. Ya, di hujung expanded table column 1 itu, kamu pergi hujungnya. Okay. Sebab tadi itu adalah line hujung. Line yang paling akhir. So, atas I think. Atas. Satu langkah di atas. Sebab tadi dia adalah line paling hujung. So, dia tiada koma. Kamu pergi expanded, kamu tekan N. Di hujungnya letak satu koma. Hujung sekali. Koma. Sebab setiap line dia ada koma. Cuba kamu tekan. Kenapa masih? Kamu tekan done dulu. Show error. Okay, boleh. Dah, tak boleh. Token. Pergi balik ke Advanced Editor. Pergi balik expanded column. Saya rasa mungkin koma Cina saya masuk ni. Okay, ada beza kah? Okay. Tapi kita tulis already define. Alah, ini pula salah nama. berapa? Pergi balik depannya.
Filter row. Filtered Oh, rows, filtered ada rows. dua. Sebab tak ada filtered rows. So, okey boleh. Oh, ada Filtered dua. rows yang di bawah itu, kamu tukar namanya. Filtered rows 2 kah? Oh, okay. Kamu letak tu di bawah. Dengan di bawah langkahnya, kamu nampak tak filter rows? Sebab dia akan refer, okey, ini pun tukar pada 2. Di bawah itu, di rename column. Mana? Rename. Column, nampak tak table rename column filtered rows? Dia sebenarnya dia akan rujuk satu-satu langkah. Jalan seterusnya. Nampak tak filtered rows? Okay. Table rename columns, filter Table. Oh, nampak. rows. Nampak tak filter Nampak. rows di bawah? Sebelum buat square. Okay. Okey, baru dah. Baru dah. Okay, so sepatutnya kita dapat table yang okey lah kan, itu kalau kita mau guna code lah, kalau tidak kita terpaksa buat setiap langkah. Okey, never mind. So sekarang, kalau kita rename table ini sebagai data guru, tadi sudah ada data guru kan? Tapi sekarang yang query one ini yang baru, yang kita mau guna ini. Okey, masalahnya tadi, yang visualization kami semua sudah merujuk kepada data guru kan? Kalau kita tukar ini nanti dia break dia punya apa. So, satu caranya ialah kita gantikan data guru yang asal dengan yang baru. So, maksudnya kamu ambil saja kod daripada query 1. Kamu ambil advanced editor-nya, copy semua. Okay, copy semua saja. Control C. Okay, letak di data guru. Advanced editor-nya. Delete semua. Enter, done. Okey, so ini sudah merujuk kepada data daripada cloud. Kan? So query 1 tidak perlu sudahlah, boleh sudah delete. Okay. Query 1 kamu delete. Okay, so close and apply. So sepatutnya everything still works, termasuk kami punya measure dan vision dan sebagainya lah. Tak perlulah kita mula balik dari awal, buat semua benda semula. Okay, tapi sekarang ini sebab dia sedang connected to cloud, kadang-kadang lambat sikit lah kalau line kita lambat. Okay, so sekarang tengok kami punya Power BI. Publish dulu. Okay, kita republish dia. Republish ini. Okay. Hanya bezanya sekarang yang ini kita akan connected to cloud. So kalau kita publish, cikgu ada data lebih kah daripada 5 hari itu, berbanding 5 hari itu? Di komputer lain no? Oh tidak apa, kalau tidak, kalau tak ada, tak boleh tambah kita kurangkan lah, boleh juga. Oh. Okay, cuba kita buka. Saya hanya mau tunjukkan kita boleh refresh. Ya. Okay, so kita tunjuk. Saya got it sudah, saya lupa tekan. Tak apa masalah, tiada masalah. Balik kepada browser saja, pergi ke powerbi.com. Masih di sini juga. Okay. Saya inilah PDPA-nya. Tekan. Kita pergi ke My Workspace. My Workspace. Okay. Oh, yang SharePoint ini kan? Okay, sebab kita sudah rename. Okay. So, sekarang kita buka ini. Okay. Buka yang ini. Kita nampak datanya ada begitu banyak. Okay. 821248. Okay. So, cuba sekarang kita masuk ke, sama ada kita delete file di SharePoint ataupun di desktop kamu pun boleh. Tapi kena tunggu dia sync. Oh. Okay. So, katakan yang SPDPA tadi itu. Okay. Katakan kamu tinggalkan 3 file saja. Kamu delete 3 file ke ataupun macam mana? Terpulang. Okay, tapi kena tunggu dia sync lah. Atau kamu semak di cloud tadi. Kamu semak di OneDrive kamu. Yang biru tadi. Di sini pun boleh. Okay. Oh, ya. So, sekarang dia tinggal 3 file. Okay. So, sebab sekarang Power BI kami adalah referring to yang cloud ni. Dan Power BI community report pun sudah publish. So, pergi balik ke sini. Sepatutnya boleh refresh.
So, pergi ke workspace. Works. Kamu kena Baik. keluar balik dulu. Kita suruh dia refresh. Okay. Suruh dia refresh yang SPDPR, SharePoint, yang Jingle itu. Okay. Cuba refresh, klik. Kamu Okay. dapat ke tidak? Okay. Masih tak dapat sebab dia punya sign in belum kita set di sini. So, Oh, pergi ke 3 titik sebelahnya. 3 titik sebelahnya. Kita pergi ke setting deh. Mungkin setting. Data source credential. Di bawah tadi. Nah, ini kan. Sebab tadi kita sign in di desktop. Bila kita upload di cloud, sudah tentu kita perlu sign in balik lagi. Kalau tidak, semua orang pun perlu kita punya sign in. Okay, edit credential. So, kena sign in di sini pula. Ya, yang kedua. Sebab kami punya the 5 adalah organizational. So, organizational. Okay, sign in. Okay. Apa report ini? Okay. So, next. Okay, maksudnya kamu beritahu Power BI ini guna sign in kamu untuk connect kepada data source tadi lah. Kan? Okay, so sekarang kita coba refresh. Di sini, okay. Okay, refresh dia. So, laju. Okay, so buka dia punya report. Sepatutnya berkurang sudahlah nilainya. Berkurang kah? Macam tengok di guru lah mungkin. Guru. Yang ini susah sebab ini bilangan guru untuk semua tarikan. Oh. Mungkin ini di guru. Nah, berkurang sudah kan? Okey, maksudnya baguslah begini. Lagipun kalau tapi data ini mungkin paling-paling kamu upload satu hari lah kan? Satu hari sekali. Bila kamu upload data, lepas tu kamu refresh di sini lah, senang lah. Tak perlu refresh dan publish. Tetapi katakan ada data yang kita mau dia auto refresh. Contohnya kalau kamu guna form lah biasanya. Balik ke workspace tadi. Workspace tadi, okay, di settingnya. Di tengah-tengah. Okay, ini schedule refresh lah. Kalau kita mau, bolehlah kita beritahu dia untuk di parameter di bawah tu, schedule refresh. Di atas Q&A. Kalau maulah kita boleh suruh dia refresh datanya setiap hari pada masa berapa lah. Okay. Tapi untuk data ini sebab kita manual kena upload daripada SPDPR kan. So, untuk ini doesn't make sense lah. Tapi kalau ada data yang contohnya nanti kita buat template yang kita isi online Excel, kita boleh buat inilah. Okay. So, kita sudah gerak data SharePoint, sudah refresh dari Power BI sudah. Okay. So, sekarang kita mau pula report ini dinampak oleh guru-guru lain lah ataupun pentadbir. Okay. So, first thing of course, boleh juga kita share PBIS tadi lah, file tadi kan. Tapi bukan semua orang mau install. Kedua, kita boleh share ID delima inilah. Kalau ada satu ID delima yang semua orang boleh guna, mereka masuk sini, pergi ke report lah. Okay. Tapi lebih bagus kita, ataupun kalau mau tengok saja, kita publish lah balik kepada SharePoint kita. Yang guru SMK Tan tahu itu. Sebab itu guru semua boleh masuk kan? Biarlah mereka tengok di situ. So, balik kepada report ini, iaitu balik kepada workspace dulu. Balik kepada workspace, pergi ke SPDPR SharePoint, reportnya. Okay. Yang biru itulah yang report. Okay, kita mau publish inilah, macam hari itu publish ke web. So, pergi ke edit dulu. Tekan edit. Okay. Edit, baru kita file publish. File. Pergi balik ke file. Publish to web. Publish web.
create embed code, publish. Oke, code ini kita Email, akan paste letak in di website. so copy it. Link you can oke itu. Link can send it ini. Oke, copy. Yang atas sudah. Sudah. Oke. So kita akan letak di SharePoint kita supaya hanya guru kita yang boleh masuk dan di SharePoint akan tunjukkan paparan ini. Oh, Kan? kejap. So balik ke SharePoint. Guru SMG Tangsel. Oke. So pergi ke home dulu. Home. Pergi balik ke home. So katakanlah kita mau guru masuk di sini terus nampak benda itu. So pergi ke yang benda-benda sini kalau tidak mau boleh edit, boleh buang lah. Oke, pergi ke new sana. Bukan new kah? Ni? Edit kah? Oh, edit, sorry. Pergi ke Oh, edit. edit. Oke. Maksudnya ini macam web page kamu, bah. So kita boleh tambah benda, boleh apa. So kalau mau dia di atas, kalau news ini tidak mau kan, delete dia sajalah. Ada hutang ini. Activity kalau mau bolehlah biarkan. Kalau tidak, kita sebab yang sekarang Power BI kita agak besar kan. Saya rasa bagus kita tambah satu kolom dulu. Pergi ke sebelah kiri ada satu butang tambah. Oke, tambah satu pen kolom dulu. Oke. Supaya dia terus lebar. Oke. So di sini kita tambah kami punya report tadi. Oke, tambah embed. Ada tak embed embed. Biasanya paling atas itu. Embed. Oke. So, paste link tadi. Di sebelah kanan. Nampak website address embed code. Oh. Oke. Control V. Oke. Tapi nanti cikgu delete dan republish inilah sebab link ini sepatutnya tiada orang boleh nampak gitu. Oh. Oke, so sekarang republish. Republish yang di atas tersembunyi sudah tuh. Your page has been saved. Sini. Okay, republish. Republish ini. Republish. Oke. Dan dengan begini, semua guru yang masuk SharePoint dia nampak report inilah. Tapi hanya dia ada beberapa kelemahannya ialah satu dia kecil lah kan. Sebab kita masih ada yang itu. So ya betul. Ya itu maximize itu. Kena ajar guru-guru lah bila nampak ni memanglah kecil. So pergi ke bawah tadi tu. Ada satu bawah sikit ini. Suruhlah mereka open full screen. Okay. So bolehlah interact seperti biasalah. Boleh klik slicer. Cuba sekejap kita mau testing saja dia punya apa. Maximize dia dulu. Okay. Maximize dia balik. Okay. Boleh klik. Dia akan bergerak. Hanya di sini contohnya kan. Okay. Sedikit juga. Contohnya katakan kita mau graf yang biru itu. Kan? Ataupun katakan kita mau page ini lah. Kita mau page ini, kita boleh... itu sudah kita tunjukkan kah? Yang copy ke dalam Telegram? Sudah kan? Aku lupa. Tak apalah, kita buat balik lah. So katakan kita mau paparan inilah kan? So kita print screen sajalah. Contohnya kita mau hantar benda ini. Katakan kita mau tunjuk ini kepada grup sekolah. Okay. So tekan saja print screen lah. Print screen. So katakan letak di Telegram lah. Okay, Control V. Ke mana? Ngam lah, di save message lah. Di save message ngam lah. Okay. Okay, kalau mau compress, kadang-kadang compress lah. Okay. Ataupun katakan kita hanya mau graph itu saja. Ini tak mau terlalu banyak benda. So balik ke SharePoint tadi. Klik dia punya focus mode. Focus mode? Itu. Kasih besar. Okay. Ataupun kita right click. Balik back to report. Kita right click pada graph tadi. Back to report. Right click. Right click. Kemudian katakan show as table. Show as table. Okay. So boleh maximize dia dulu. Maximize dia. So boleh print sini lah. Ataupun guna Windows print screen lah. Dia akan jadi satu file kan. Kita boleh paste di tempat lain lah.
Oh, satu lagi. Ini pun baru saya belajar itu. Katakan kita mau table yang di bawah ini, Okay. yang tadi itu. Hanya di web ini sebenarnya dia tak boleh ekspor data, bah. Ataupun Ya. balik kepada Power BI sekejap. Balik Balik. kepada Power BI.com. Ini desktop. Ini. Okay. Pergi ke reportnya, kontennya. Atas. Ini data. Atau kau nampak di atas tadi? Ada all, ada content, ada dataset, data flow. Ini. Kalau mau kita klik konten saja. Okay. So ini reportnya. Okay. So masuk ke dalam. SharePoint. So katakan kita nampak di sini, kita mau data, kita mau manipulate lagi lah. Contohnya lah, mau letak PowerPoint kayak Excel ke. Contoh yang table pertama itu. Ataupun table di bawah lah. Table di bawah yang besar kan. Okay. Banyak maklumat kan. Okay. Kamu klik saja mana-mana. Kamu nampak yang ikon-ikonnya di sebelah kanan atasnya. Ada filter, ada... Bukan, yang bawah sikit, bawah sikit. Okay. Ada filter, ada copy, ada focus mode, kemudian ada lagi yang 3 titik itu. 3 titik di sebelahnya. Okay, klik, export data. Export. Oi, dulu adakah benda ni? Dulu. Dulu maksudnya bila? Yang saya pernah mau di ekspor dulu saya pernah. Dulu sebab sekolah, masalahnya sekolah tidak ada ID Power BI yang boleh saya share dia punya report, itu tak boleh buat itu. Kan dulu yang SharePoint itu sebenarnya yang public itu. Itu masalahnya. Okey, sekejap. Buka dia punya apa? Sudah download kah? Sudah. Macam sudah kan? Okey, so buka dia punya file yang terdownload. Sedang. Okey. Itu maksud saya lah kalau yang ini. Bukan. Ya inilah kan datanya lah. Kalau perlu, bolehlah kita share ID Delima ataupun share PBIX itulah di dalam sekolah lah. Tetapi kita tahulah bukan semua guru mau install semua ini kan. So sebaliknya di SharePoint tadi, boleh juga copy tapi kena manual sikit. Kalau di web, di Guru SMK Tansau. Guru SMK Tansau. Kadang-kadang sajalah. Kadang-kala sajalah sebab kita tengok tadi sebenarnya boleh print screen dan sebagainya kan. Tapi kadang-kala ada benda di copy lah. Contohnya lah kita mau copy Ahmad Rezan bin Razali. Kita mau data itu supaya kita boleh manipulate. So klik dulu yang di nama guru tadi itu yang pertama. Okey. Okey. Klik dia punya row-nya. Klik. Lepas tu right click pada row tadi. Copy. Value, copy, selection. Value macam satu saja. Mungkin selection, copy selection. Sebab dia satu row, so kita cuba paste di Excel lah. Mungkin buka mana-mana Excel. Kalau mau 2 row setakat ini saya pun tak dapat cari cara kecuali kita control lepas tu kamu klik lagi. Tekan control. Klik beberapa lepas tu right click. Lepas tu right click, lepas tu copy selection. Tengok di Excel dapat tak? Boleh copy lah, hanya melibatkan banyak langkah lah. Dia tak boleh export terus satu kali table. Okey kan? Okey, cikgu. So hanya langkah terakhir itu sebab sekarang file ini takkan kita share dengan orang lain juga kan. So sama juga kita tukar kepada template file PBIX kita, tukar kepada template, tapi sebelum itu kena tukar parameter dulu. Okey. So sama dengan data source. Data source di desktop Power BI. Okey. Data source. Bukan transform data source. Oh. Transform data source.
So, sama juga sekarang yang SharePoint ini pergi ke SMK Tansau itu tadi. Sensor. Sabar. Oke. Sama juga dengan hari itu, kita copy ini dulu. Copy yang link ini. Oke, kita pergi ke ABC. Kita tukar kepada parameter. Yes, new parameter. Bukan folder data, new parameter. Oke. So, ini bagi namanya SharePoint sekolah contohnya. Oke, so letak dia di current value. Oke. Kenapa folder data? Oke, tukar. Oke. Lambat dia. Oke. So, oke. Dan close. Perlu klik tak payah? Sudah tadi ya? I think Oh. macam oke sudah. Okay, Oh. so close saja. So apply changes. Hanya saya takut mungkin ada satu tempat dia sudah apa tadi ya? Mungkin ada tempat dia hard coded sudah. Export sebagai template, save dulu ini, lepas tu export sebagai template. File. Export sebagai template. Kepada SharePoint sekolah. Tetapi kalau sekolah lain mau buat, dia boleh, tapi dia kena ikutlah dia punya folder structure-nya. Data sekolah, lepas tu di dalam satu SPDPR. Okey. Dan kita cuba. Mungkin di depan cikgu letak template lah supaya senang kita tahu ini file template. Template SPDPR. Nanti cikgu share ini di Telegram. Okey. Okey, tutup. Okey. So cuba buka file template. Oh. Tutup Sekarang jam laju je gua 1 jam setengah saja. Boleh siap sudah. Benda yang saya guna 3 bulan untuk belajar. Cukup 1,5 jam boleh sudah kan. Okey, template open. Okey, template. So kalau template ini di-share kepada sesiapa, so bila kita buka, hanya mungkin ada sedikit lagi, katakanlah data folder mereka tak sama kan dengan apa kan, tapi boleh bah nanti mereka edit lah sikit-sikit saja tu. Ataupun cikgu cuba pergi ke, tak boleh juga. Okey, tak apa. Anggap itu biarkan dulu. So yang paling hanya perlu adalah SharePoint sekolah. Sini. Ya. Masukkan SharePoint sekolah. Load. Okey. Cuba tengok boleh ke tidak. Folder data. Folder data. Folder data sebenarnya kita tak guna sudah kan. Let me tengok. Kalau begitu mungkin kena balik, kita kena remove ini dulu tadi. Okay, so cancel dulu, balik kepada PPIX yang tadi sebelum kita export. Okey, kejap. SharePoint. Okay. Parameter
Oh, kena juga ke transform data dulu. Okey. Okey, transform data. Okay. Barulah ada manage parameter. Okey. Manage parameter. Oh, Sebelah refresh preview. Ya. Manage parameter. Manage. manage. Okay. Edit parameter maksudnya kita edit nilainya saja kan? Okey. Oh, So maksudnya folder data, kamu klik di folder data. folder data. Si, Cuba hilang. kamu delete ni, tengok dia bagi delete kecil. Ya. Cannot. Because it's bearing reference for other query sample file parameter one transform sample. Okay, close. Sebab kamu besarkan, kamu tengok yang port jQuery tadi tu. Yang atas punya folder kamu delete semua. Kamu pergi ke transform file, atas lagi. Sebab ini yang kita generate hari tu bila kita import daripada desktop. Dan dari desktop dia kena refer kepada folder tadi. Yang ini ya, delete ah. Okay. Ya, delete. Baru delete yang parameter tadi. Pergi Parameter. manage parameter. Di sini pun boleh, di kiri pun boleh. Folder data yang kamu Folder data. Delete. Okay. Okey. Okey, baru kita export balik sebagai template. Hanya sebelum itu cikgu sudah. Export sebagai template. Okey, buka template tadi. Okey, saya akan minta tekan saja tepung sekolah. Ini bezanya mungkin dia akan minta sign in ke tidak. Tapi kalau file ini digunakan oleh guru lain sudah tentu mereka akan sign in dengan ID mereka lah. Saya rasa di sini sebab dia sudah sign in, dia akan terus ambil lah. Okey juga.
berjaya sudahlah. Hanya satu saja benda, sebab saya rasa ada benda hard coded tadi. Kamu pergi ke transform data, maksudnya bila template ini digunakan oleh sekolah lain, okay. Pergi ke transform data, mungkin ada satu langkah yang kena edit menu sedikit. Kita tengok kodenya. Okey, pergi transform data. Sebab kita tengok langkahnya daripada atas. Okey, tengok daripada source. Klik di source. Di sebelah kanannya. Kanan. Di Kanan. langkah-langkahnya. Tu. Apply steps itu. Oh, Kita mau oh. tengok setiap langkahnya. Kamu klik saja, kita mau tengok. Okey, langkah pertama, dia refer to SharePoint sekolah. Kan, SharePoint sekolah adalah parameter. Maksudnya dia tidak hard-coded. Okey, tapi yang kedua itu, klik filter row itu. Yang ini mungkin masalah sikit. Sebab nama folder path adalah maksud saya lah itu hard-coded sudah kan. Guru SMK Tansau itu. So kalau file ini digunakan oleh sekolah lain, dia masih merujuk kepada guru SMK Tansau. So dia tidak akan dapat. Okay. Tapi boleh juga, so caranya ialah kita boleh kena buat sedikit coding lah. Jadi kita pandai lah. So sekarang kita tengok SharePoint sekolah dulu. Kamu tengok di sebelah kanan. Tadi tengok di sebelah query. Query, Tengok okay. Tengok di bawahnya. Bawahnya sikit. Ini sebenarnya parameter tadi. Okey. Di hujungnya ada slash ke tidak? Tidak. Tidak ada kan? Okey, tapi ini adalah SharePoint sekolah kan? Benda ini adalah SharePoint sekolah. Okey, so boleh juga kita edit code manually sedikit lah. Balik kepada data guru tadi. So di filtered row yang tadi tu, kita edit secara manual sedikit, iaitu yang depan itu semua delete. Tinggalkan slash data sekolah activity. Di depan, bukan belakang. Ini tak mau? Ini tak mau. Itu kita akan ganti dengan parameter tadi. Okey. Lagi. Lagi? Delete lagi. Sampai? Okey. Sampai situ. Okey. Tapi masuk balik satu slash tadi. Okey. So di depan itu adalah sebenarnya SharePoint sekolah kan? So pergi ke depan sedikit. Pergi ke depan sedikit sebelum tanda kod-nya. Pergi ke ini. Satu lagi. Okey. So cuba type saja tengok dia keluar ke tidak. SharePoint SHARE ini okey. Tekan. SharePoint. Tekan. Itu maksudnya dia akan ambil SharePoint sekolah tapi bersambung lagi dengan yang ini kan. So guna tanda ampersand yang N itu. Tanda dan itu. Dan nombor 7. Keyboard nombor 7 yang atas itu. 7. Okey. Tak tahu dia work ke tidak. Cuba klik langkah seterusnya. Klik filter hidden. Kalau dia berjaya maksudnya okeylah, dia tak hard-coded sudah. Okey. Hanya untuk pastikan tengok di advanced editor. Ada tak nampak hard-coded SMK Tansau di mana-mana? Sepatutnya tidak ada sudah kan? Kalau tidak ada sudah maksudnya dia memang academic sudah boleh guna. Okey, bagus. So, done saja. Kena boleh ke terus export atau save dulu? Itu saja dengan last file. Okay, sebagai PBIX dulu, lepas tu export sebagai PBIX. Save as. Belum kan? Belum kita save dulu.
Dia samakah dengan Boleh ini? satu. Kasih. Boleh. Sama lah. Sebab kita ada perubahan kan. Okay, barulah kita export balik. Oh, sebab masih terbuka yang asal itu. Oh, okay. Baru save lagi. Save as replace yang tadi. Baru export dia sebagai template. Export ini ya? Ya, export ini sebagai template. Sebab ini yang kita tukar sudah satu langkah tadi. Okey. Boleh guna balik. Okey. Replace sajalah tadi. Okey. Ini yang lama kan? Ya. Okey. So ini adalah template. Masukkan SharePoint sekolah. Jadi kalau sekolah lain guna asalkan yang tadi itu sama, dia letak folder library data sekolah di dalamnya SPDPA, then it should just work lah kan. Work saja. Okay, so last part lah. Last part ialah seperti saya cakap hari itu kan, sebenarnya bukan kita ialah siapa mau buat untuk SPDPA daripada Julai. Kamu masukkan semua file saja, dia sebenarnya dia akan proses lah dan selepas inilah. Tetapi juga saya fikir ialah apa? Data yang contohnya hanya untuk sekolah tengok. Contohnya APDM, termasuk contohnya alamat guru. Maksudnya mungkin kita boleh guna konsep inilah kan. Maksudnya dari data pelajar, kita buat yang template begini. Jadi setiap sekolah ada datanya, dia letak di. Tapi kalau tak nak letak SharePoint pun tak apalah. Yang penting dia boleh buat report, jadi guru lain pun boleh aksesnya lah. Itu satu cara lah. Tapi nanti saya pun sedang buat dia punya template-nya, tapi itu nanti mungkin saya share lah. Okay, satu last sajalah cikgu. Cikgu, saya mau tunjukkan yang file PDPA local January Julai. Cikgu pernah buka kah? Pergi ke SharePoint. Untuk yang mau explore sajalah. Pergi ke folder data PDPA. Sebenarnya itu saya ada export satu file yang local yang boleh sekejap. Sekejap. Dia belum load kah? Folder data. Kenapa tak nampak file lain? Pergi ke folder data. Kadang kalau dia lambat. Okey, sign in dulu. Yes. Folder data. Sekejap. Tak, memang tak nampak sekolah lain. Sekejap saya cek dulu di sini. Folder data Penampang. Ada. Cuba tekan refresh. Ya, ini kamu sedang login dengan grup kamu kan?
Group specify can hook. Oh, bukan. Sekejap. Cikgu ada 2 grup kah? Sekolah Menengah Kebangsaan Tansau dengan guru SMK Tansau. Satu saja. Satu saja kah? Mungkin macam ter-share salah ini. Oh, Sekejap mungkin saya share. mungkin kau share kepada PPD kah? Sekolah Menengah Nampak. Tak, sekolah itu memang grup saya rasa tersalah share. Tapi tak apa, sekarang saya share balik. Okey. Share balik kepada guru. Sekejap ya. People with specific people. Okay. Specific people apply. Okay. Macam repository. Sekarang dia tershare dengan grup Sekolah Menengah Kebangsaan Tansau MUI. Itu ialah bukan grup kan, saya rasa tershare salah. Sepatutnya adalah share dengan guru. Apa saya share balik sekarang? Okey. Guru SMK. Sebab nanti kalau kita mau guna untuk masukkan template kan, takkanlah kita satu-satu guru kita mau tambah. Cikgu saja yang tambahkan ke dalam grup ini. Lepas itu, guru SMK Tansau members. Okey, sekejap ya, saya send dulu. Okey, cuba cikgu refresh tadi. Ataupun mungkin hari itu di-share dengan pentadbir saja. Okey. So, masuk ke PDPR. Okey, ada satu PBIX ini yang sebenarnya hari itu saya sengaja export dan dia hanya ada data bola cikgu saja. Tak boleh buka dari sini, kena download. Download dulu. Terutamanya kalau mau tengok yang jenis-jenis visual yang sebelum ini lah. So, ini adalah stand-alone file dengan data bola cikgu saja. Tapi data ini masih boleh diakses lah dengan sistem big data kan. Tapi kalau mau publish ini ke SharePoint sendiri pun boleh. Tapi dia stand-alone file juga bolehlah cikgu cuba ke mau edit ke, mau copy dia punya video ke sebagainya. Jadi ini yang hari itulah yang terpublish di big data itu. Tapi ini hanya data bola cikgu. So, kalau mau edit ke, mau tambah dan sebagainya pun boleh. Okey. Jadi tengok balik lah macam settle semua yang kita mau buat hari ini lah. Cepat juga. Boleh explore yang bagaimana yang ini buat yang ini beberapa table sajalah. Yang okey, satu lagi saja. Mungkin kamu cikgu tengok yang di sebelah kanan itu. Di view-nya. Okey. Di bawah sebenarnya table-tablenya lah. Kalau cikgu mau cek, boleh klik di PDPR contohnya. PDPR. Lepas tu klik di table-nya. Pergi ke paling kiri. Okey. Kiri lagi. Pergi ke table-nya. Pergi ke table-nya. Klik di datanya. So, kita boleh tengok. Klik di table guru. Pokoknya. Kena klik balik ke table guru. Okey. Lambat. 137 je. Okey. Okey, klik di tempat lain. Klik di empty ke PDPR ke. Di table lain. Okey, ini table PDPR lah. Klik di sekolah. Kenapa banyak table yang sebelum kita buat hanya satu table lah kan. Hanya contohnya
Sebab ini saya export daripada data yang besar. Contohnya tadi ada sekolah kan, tapi maksudnya sekolah kita letak di Google sekolah lah. Juga biasa database tahu lainnya kan. Okay. Mungkin saya mau tunjukkan sikit saja, tengok dia punya relationship. Yang tadi di paling kiri ada 3 ikon kan. Paling kiri ada 3 ikon, ada satu visual, satu data, dan ketiga itu klik yang ketiga. Ini sebenarnya macam mana table-table itu di link lah. Jadi kalau kita mau tengok, boleh cubalah macam mana. Contohnya PDPR itu dia link kepada tarikh. Setiap tarikh kita mau bagi dia minggu. Tadi kita banyak formula sudah. Semakin banyak formula, semakin kita mau cari balik formula pun kadang-kadang pun kami bingung sudah di mana formula. Kan? So hanya satu, tunjukkan saja, kamu klik di analisis, di view tadi, di table, kamu klik di analisis. Sebenarnya ini adalah table yang kosong. Kalau kamu cuba klik yang datanya kan, kalau kamu cuba klik balik ke paling kiri, kamu klik di analisis, sebenarnya table kosong. Hanya di dalam sini kamu klik di arrow-nya, kamu klik di arrow sebelah analisis, sebenarnya itu semua formula. Kamu klik di bilangan PDPR dan sebagainya. So table yang analisis sebenarnya hanya satu table kosong untuk saya susun formula saja. Kan sebab tadi macam tadi kita tengok Wami pun banyak formula banyak tempat sudah. Dan caranya ialah bila kamu klik mana-mana formula, klik saja, okey. Kamu nampakkah di atas? Klik saja mana-mana formula. Dia ada format kan, tapi di sebelah kirinya, paling kiri dia ada home table-nya. Atas sedikit, kiri sedikit, bawah sedikit. Okey. Bilangan PDPR di bawah formulanya, tapi kita mau letak formula ini di mana saja. Okey, so contohnya kamu gerakkan dia ke, katakan kamu klik dia dan gerakkan dia ke analisis pelajar contohnya. Okey, sebab dia formula saja sebenarnya. So mana kita mau letak supaya senang kita nampak. So dia sudah pergi ke sini lah. Itu cara kita menyusun formula lah. Supaya bila kita buat report kita jelas. Yang formulanya semua di atas. Kan? Yang di bawah itu semua yang dimensionnya lah. Kelas lah, tingkatan lah, MP dan sebagainya lah. Okey kan? Jadi file ini juga boleh explore lah. Siapa-siapa pun. Setiap sekolah ada file ini di dalam folder data mereka. Okey kan? Saya sampai situ dulu lah cikgu. Okey, cikgu. Okey. Terima kasih banyak. Sama-sama. Thank you Tan, thank you Cikgu Chin.